Li ber dîwarekî bêpişt. Li paş pariyek nanê şewitî. Li paş pariyek nanê şewitî hevîrê rondikan di gola xwînê de dinimînim. Li hawîrdora me, li hawîrdora me pepûlekên mizgîniyê perên şevê bi dengê dîkê sibehê re talan dikirin. Hey welato! Hey welato li bêhna axa te digerim. Hey welato li bêhna axa te digerim. Da zanibim li çi goristanê bibim mêvan hey welato. Li pêş dîmenên xewnên beravêtî, sindifa şewatê çîrokan werdigerînin û ji ser dêmên hêviyên tewambarkirî xwe nava vegerê hino hino dadiqurtîne û disotîne. Hey welato! Hey welato, di nexşeya te ya sînordar de Hey welato, di nexşeya te ya sînordar de li vehsanekê digerim. Da bi gupgupa dil re hilma sînorên te Werim û di sîngê xwe de vemrînim. Hey welato! Di keftelefta wêranê de, di keftelefta wêranê de tenê tu û mijgulên yarê, di keftelefta wêranê de tenê tu û mijgulên yarê tevna dilê min dirêsin. Û li ber dîwarê bêpişt hevoka ahînên min şerpeze dibin hey welato, hey welato, ma kengî, ma kengî ji lêvên te ramûsanên mirinê di landika paşeroja sêwiyan de hembêz kim û bi tevî bahoza berî koçkirinê re Sirûda hebûna te bi fîxana şalûran re bixwînim. Hey welato, hey welato ma kengî, ma kengî ji lêvên te ramûsanên mirinê di landika paşeroja sêwiyan de hembêz kim û bi tevî bahoza berî koçkirinê re sirûda hebûna te bi fîxana şalûran re bixwînim, hey welato. Qenadîl Serab Muxberetun Muxberetun Seyhatul Etfalî تناشد الفراشات مغبرة صيحات الأطفال تناشد الفراشات على قنديل أصابه العقم حين لاذت النجوم حين لاذت النجوم إلى السكون وسلمت الآلهة مفاتيح الكلمات إلى قديس انتحر انتحر على منديل نازحة سقط في ثنايا المبرات انتحر على منديل قديس نازحة سقط في ثنايا الممرات على معابر الموت سقط سقط في ثنايا الموت على معابر الموت مغبرة قهقهات الليل مغبرة قهقهات الليل على سرير الأشواك وابتسامات الشفاه تطارد الخيال بحثا عن خريطة تحتضن الوداد في كهف مهجور تغزل العناكب تغزل العناكب دروع الهيجان. Litesudde riyahe an ahatil mexadî we enînur rehîlî hîne rehîlî. Muxberretun Muxberretun ecnihetul asafîrî Muxberretun ecnihetul asafîrî fewqa aşaşin mutefehhimetin we melaibu't teyeranî museyyecetun بسماء موبوء فيبحث الجنين عن حبله السري فيبحث الجنين عن حبله السري في رحم امرأة تستنشق جوعها فيبحث الجنين عن حبله السري في رحم امرأة تستنشق جوعها وترتل للغد من حبات المسبحة أمنيات رحمها بعودة الجنين إلى حضن أبيه. مغبرة مغبرة شفاه العذارى فالعاشق يمتحن السراب في مختبر الأشنيات ويقتفي أثر حلم يطارد سنابل الغد بقواميس الحياة وفي لحظة تكاثر البنفسج وفي لحظة تكاثر تكاثر البنفسج على آهات الرعشة الأبدية تقتحم الرموش توابيت المجد لتنتشل بسمات أم تقتحم الرموش توابيت المجد لتنتشل بسمات أم من مواسير الطغاة لتنتشر لتنتشل بسمات أم من مواسير الطغاة وهنا كانت قناديل السراب.